See, Aisha, this is a big business. I don't know if you can handle it. As long as money is involved, guy, I'm game. You know me. It's all right. See, you know, our tradition demands that the elderly ones have to get married before the younger ones. Eh? So there's this one of my brother, my elder brother. He's coming to Lagos. This guy is like this. Stingy. Akagom. Eh? As a matter of fact, this my brother is fighting to become this their stingy men association, the president, or even the founder. Is it that serious? Ah ah. But do you know this guy? This guy, the only way he can spend money is when he see a woman. Once he sets his eyes on a woman, his body and soul be willing to spend. You understand? So I want us to do business. Okay. He's coming to Lagos. Okay. Eh? In a few days, or he might come tomorrow. So you are going to be acting as an Indian lady. You know this year, I tell you. I just came back from Dubai. Abi Mumbai. Yeah. So now, once he's coming, I will hype you. I will tell him that you have money, that you have a father, that your money is coming, but something is blocking it. Okay. You understand? Okay. Oh, leave everything for me. Business. So, Alpha, how much dey pay? Dey wait. Dey pay now. What concerns you with the pay? Hey. No, wetin concern you with the pay? You no wan give money for? I go give you money. I no talk say I no go give you money. I no be bad person. Anything I feel like say I wan give you, I will give you. Please, this is business. 50-50. For what? For water. For what? For water. You like say you never ready. 60-40. Oga, 50-50. You no fit do 60-40. Deal or no deal? Okay, 55 for 45. 50-50. Pere. Wow. Na wire. You see, you say you no even get sense now. Where are you going? See your house here, you dey go like this because of 50-50. Oga, abeg, I dey go inside, no concern. My G, businessman, e sure for you. Wá ṣeré. See, let me tell you something. This 50-50, e no fit you. People like you are supposed to be doing business, collecting 5-5%. You are going for 50-50. What was that? I'm the originator of this business. Huh? Ah. Oh. Ah. Come. Where you drop your phone? Who open gate for you? Where you drop your phone? Who open gate for you? What be that? Sorry, you be my elder brother. Man, no shout. Who open gate for you? So I dey call you, you dey form say you no dey see my call, abi? I no see your call. I no see your. Leave am. But wait, I no understand. No be 2 days you say you wan spend. Which one you carry two bag? Oh, the two bag na for, each bag na for 1 day. So that one na the other day. How many cloth dey inside? One one. I want one one. Na agbada you carry? No, na normal cloth. See, my guy, no be that one carry me come Lagos. Alpha, wetin dey happen? Wetin you cook first? And secondly, make I tell you, God don finally hear my prayer. I don go finally join Stingy Men Association. So you borrow me like 2K now. If I don win presidency and the founder, I'll pay you back. Eh? You wey dey like this before, you still go apply? Make kukuma tight finish. Yes, so give me the money, make I take find something eat. Which money na? Shut up! Who dey talk about money? Namaste, guys. Hello, young lady. See, na your dad dey draw. Wetin you dey do so? Wetin you dey try to do so? Who be that fine girl? Ha! God. Hey, you dey give people elder brother wey dey. See wetin you give me. You dey craze? I no get right to ask. See that girl wey dey go so. When you talk about money, she has money. This girl, if to say person go just put money like this, dey chop am. This girl go dey chop money. Eh? From India, straight. From Mumbai. You don hear about Mumbai before? It's not Dubai o. Mumbai in India. Why you come do this kind house? She wan dey hide herself. But the issue wey she dey get be say she too dey overspend. Hey. She too dey overspend. And I know say any guy wey go even love am, she go spend for am. Ah, that mean say na me be the guy wey love am. I love am. I love am. I wan marry am. You wan marry am? Help me, help me. As your brother, only one thing wey you go ever do for me wey I go appreciate for. Help me, just package am for me. Make I deal with her. Ah, abeg. E go hard o. How I wan take convince this girl? Ah, no be your neighbor? I go try. Abeg. I go try. But shey you ready to face anything wey come out? Anything, just call me on my attention. Everything dey here. Anything wey she want. But me, the way I dey even sound, e be like say she go love you. Ah, abeg, abeg. If I try, she go love you. Abeg, put more. Follow her now, follow her now, follow her now. Okay, me I drop. You wan rush am? No. You wan rush am? She go know say you dey rush now. Ma help you. No, no. Go show me your house. Go show me your house. Make I eat. E don do. Wait, you wan go meet am before? Come on, dey go. Ah, ah. Come now. Come show me your room. Oh. No, no, you for dey go na. Shebi na you give me room. This house wey door many pass people so. How this life take be sef? Wetin happen? No be this your girl. She dey tell me now say she dey broke. And na me I know say you no get money to take assist am. And me sef no get. Well, I go feel say, okay, oh, make I give am. Then come tell am say na my brother say make I give am. And she need am. Shut up, shut up, shut up, shut up. Abeg, I don tell you before, if you dey conclude, no dey conclude things like this. Who tell say I no get money? Na money to give men, na I no get. I no get shishi to give any man. But if na that idea girl, I get money. How much you want? Ah, the money big o for my eye. E be like 30K, 30,000 naira. How many days you wan need the 30K? How many days you wan spend the 30K? You know say now, you know the problem. You know why she dey complain say she dey broke? You know say her money dey come every weekend. And today now na Wednesday. You understand? So she go only wait till weekend make the money come. Then you go see spending. Even people say anybody wey go assist am now, if money come her hand, wetin she go use money do for the person head? That 30K na how many days? Ha! That girl dey spend o. She fit even finish am one day o. But the way I dey see things, she fit just use am 2 days. You be ole. Chai! 30K? One day? What is you wan buy? See am now. You see am now, why I talk say you no go fit date this Indian girl. Person wey be say if money just dey enter her hand now, before you know, she don spend am. Money go enter her now, you don spend am. No be Nigerian money o. Na Dubai, sorry, Mumbai money, India. This na 30K, 30K na anything for where she dey? No be manage. No, no wahala. I'll give you 30K later in the day. I go give you 30,200. The 200 wey dey on top, you use am buy food. You give her the 30,000. So you tell her say na me give you 30,000, make you give her. The 200 na for you. See, the way you dey do things no good o. 200 naira na I wan take dey go shop wetin? Small, small. No wahala. But remember say na me dey work for you now. No wahala. Guy, guy, on a more serious note, I no dey see your handwork concerning that girl matter. Ah ah. Na so dem dey rush? I think be say na so dem dey rush. Ah, how many days be this? By now, I be don suppose dey hear, yes, I do. You know how many years people don take dey toast girl wey dem never gree? 10 years, 15 years, 20 years. I just dey waste money. How much you spend? 30,000 and 50,000. That is 80,000. Uh-huh. Uh-huh. Me I spend one. Hey. Namaste. How you doing? I dey fine. I like everything about you. I love your beard. Thank you. You're so handsome, I tell you. Thank you. You know it? Nahi. Okay, I'll buy you. Speak wetin she go dey understand. Yeah, sorry, sorry. Baby, I have been looking for you everywhere. Where have you been? I just here. Come, let's go. Guy, wait, who be your baby? You dey mad? Ah! What? Ee! What now? Hey! You are sleeping. Ah, ah. Where that thing for come outside? Where that thing? Who dey talk? Oga, leave me abeg. This my boyfriend. Are you mad? He's my Flex! boyfriend. Sir? You are finished.